Txhob tham lawm. Txhob tham lawm cov niam cov kwv cov tij cov ntxhais cov vauv sawv daws cov me tub me nyuam sawv daws txhob tham lawm. Hais rau ib yam li txiv Nom Vaj thiab niam ntxawm, rau txiv Txooj Vwm thiab ntxawm Txooj Vwm nkawd muaj txoj kev zoo siab. Hnub no muaj txiv Txooj Vwm ua tau ob feem tshuaj los ua lub kaum zoov pov hwm. Kwv ob tug tij, koj no mus tsuas ntim kev noj qab nyob zoo xwb, los zoo siab ib yam dab tsi ua txiv Txooj Vwm tsaug. Ces kuv hais li no, ua kwv ua tij nyob txoj kev sib hlub, kab tias yog ua kwv txwm hlub kuv li cas los tej me nyuam ntsia yawg hlub kuv lawv tej me nyuam yuav hlub yawg txiv, kom kawg pom kawg ncig, kom thaum no tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, khwv nyiaj kom kuv na tu kub tu ci tu vaj tu tsev thiaj tu los tu vuag, ntshaw yam twg kom raws lub siab xav kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Vim txiv Txooj Vwm lub siab nyiam thiab ntshaw ua pov hwm kuv muaj txoj kev zoo no na. Ces kuv hais li no, kwv los txhob xav li cas. Txhob tom qhov no kuv hais rau txiv Nom, kuv yawg tij tas niam tas txiv, tej laus tso sawv daws tseg, koj tus kwv xav hais tias kuv yawg tij yog lub ntuj lub teb ua kab ua ntu cawm, cov tus kwv thiab tshee neeg muaj koob muaj npe rau lub teb lub chaw, vim yog muaj tus tij. Hnub no nkawd tus kwv lub siab zoo, lub siab kheev, thiaj npaj ib tug tsiaj los ua ob tug kwv tij plig. Txoj kev zoo siab ua ib tug kwv tij, ntaj ib hnab hneev ib hluas, nas ib laj noog ib zeg, muaj txoj kev zoo siab heev. Los thaum no wb tus tij ntsuj duab ntsuj hlauv, nkoj vaj nkoj le los raws li neb tus kwv lub siab nyiam, li nej lub siab xav, ces nej tsoom kwv tsoom tij sawv daws hlub. Ces zoo siab, tiam sis dhau no kuv hais rau neb ob tug kwv, tsis muaj ib qho yam dab tsi uas neb tsaug, neb txhob tu siab txhob xav li cas. Tiam sis hnub no neb muab kuv tsiaj tuaj ua ob tug tij plig, wb muaj lo lus hais rau neb ob tug kwv hais tias kom tau no hnub no mus, kom neb mus ntsib kev noj qab nyob zoo, kom muaj kub muaj ci, kub ci los puv vaj puv tsev, tsiaj txhu puv nkuaj, qoob loo puv txhab, nyiaj txiag los puv nas, ntshaw yam twg kom raws lub siab nyiam raws lub siab xav, txoj laj txoj kav ua tsuas muaj nce qib nce ua mus kom tsuas muaj zoo. Dhau qhov no mus kom neb tsuas muaj zoo, tuav tej me tub me nyuam tej tub kwv tub tij los ntsia neb nram lub ntuj lub teb kom hlub, tej me tub me nyuam ntsia neb kom lwm hnub nkawm neb cab tsiaj cab txhu tuaj ua neb ob tug kwv plig. Li neb ob tug kwv ua rau kuv hais no mas. Xav tau los twb ua tsis tau tij, ib qho kev me me ua kev zoo siab rau koj tij, ua kab ua neeg cawm peb cov me me tuaj. Dhau qhov no kuv hais rau kuv tsib tug tub, kuv xya leej ntxhais, cov nyob hauv kuv lub tsev, kuv txawm hais ua ntej los nej cov me nyuam, nej txhob xav li cas. Kuv hais cov no kuv mam hais lawv qab rau nej sawv daws. Hais rau tsoom tub kwv tub tij, tub nkauj tub muam, vauv nkauj vauv muam, vauv kwv vauv tij, cov muaj lub siab lub ntsws hlub kuv sawv daws tuaj txhij tuaj txhua, kuv hais rau nej, nej siv dag siv zog tawm lub dag lub zog mus ua ob hwm tshuaj los pov hwm wb ob tug laus kom ntsib qev no qab yob zoo, kom kuv muaj kaj muaj huv kuv muaj zoo xwb. Tau hnub no kuv hais rau nej cov me tub me nyuam, kom nej teb nej yug nej teb los kom ntsia nej hlub kuv li cas nej cov yuav hlub nej li ntawd. Nej pub rau noj rau haus, nej ua zoo li cas los nej cov ua kom zoo li nej rau ntawd na. Dhau qhov no mus kom nej sawv daws tej me tub me nyuam tej ntxhais tej vauv, tej tub tej nyab, nyab kwv nyab tij, vauv kwv vauv tij sawv daws los kuv muaj lub siab hnub no tuaj txhij tuaj txhua tuaj xyuas kuv, tuaj koom siav nyiaj, txhawb siav nyiaj siav kub nkoj vab nkoj le rau kuv ces kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo tsuas muaj zoo tub tsi puv vaj puv tsev, tsiaj txhu kom los puv nkuaj, nyiaj txiag puv nas, ntshaw yam twg kom tau yam ntawd, lub siab xav laib dab tsi kom laib dab tsi, tej tub tej ntxhais kawm ntaub kawm ntawv kom tsuas muaj luag hawm, tsis muaj luag tsawm, nej tsoom tub nyab tub ki sawv daws, ntxhais vauv sawv daws kom tsuas muaj luag hlub tsis muaj leej twg ntxub nej, es kom nej tsuas muaj kaj muaj huv tsuas muaj zoo xwb. Kuv hais rau nej li no, kom tub ki luag hais tias kom yug tub los tub txawj, yug ntxhais los ntxhais ntse. Hais rau nej tsoom tub tsoom ki sawv daws, tsoom xeeb leej xeeb ntxwv, tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv nyab kwv nyab tij tub kwv tub tij, tub nkauj tub muam sawv daws, kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, hais rau nej sawv daws nawb mog. Dhau qhov no, kuv hais tawm rau tsoom kwv tij, tsoom niam tsoom txiv, tsoom neej tsoom tsav, tsoom phooj tsoom ywg, leej hlob tus yau tus laus tus hluas sawv daws. Hnub no sawv daws hlub kuv tuaj txhij tuaj txhua tag nrho sawv daws cov hnub no tuaj koom kuv lub tsum cov muaj ntsej muaj muag nyob deb li puag Naj Com puag Nas Khuab, puag Xa Thoos, puag Qha Vias Moos Moj, hauv peb cov neej tsa kwv tij nyob hauv lub Mus Nyaj no. Cov muaj ntsej muaj muag ces hais tus laus tus hluas tus loj tus me tus muaj ntsej lub ntsej lub muag hais tias tuaj koom kuv lub rooj, tuaj noj kuv tus tsiaj uas ua kuv plig no. Sawv daws rov qab mus vaj mus tsev kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, kom tsis muaj txiab xeeb txiab nkeeg, tsis muaj txiab xeeb txiab lam, mus khaws dab tsi kom khwv tau dab tsi, nyiam dab tsi kom tau dab tsi, mus kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, mus ua yam twg raws lub siab nyiam, ua qhov twg raws siab xav, kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb na. Es kuv ua nej tij ho muaj muaj mob thiab ces zoo siab luv ces tej qhov khuam hais los ho tsis hais, tej qhov hais yuam kev los nej sawv daws txhob tu siab txhob xav li cas, hais txhua leej txhua tus sawv daws sib ntsib nawb mog. Txiv nom na, kuv muaj cuaj hauv kuab yim hauv tshuaj, plig nyiaj plig kub plig tub plig ki hauv rau nej sawv daws mus kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo kom yug tub kom tsheej tub, yug kiv kom tsheej kiv na. Koj tsis txawj hais los koj cia li cev kiag. Cov ntxhais cov vauv los, nkawd ob tug ua kwv tib si na. Zoo siab os, hnub no nej ob tug kwv neb tseem tuaj muab ib tug tsiaj ua koj tij laug ib leeg muab ib lub rau ib tug tub haus es kom neb muaj tub. Nim no lawv cov tub cov nyab los yog cov kwv tij sawv daws, lawv tseem sib pab de siab de ntsws ua tau ob daig no tshuaj ntawd los pov hwm sab sab tib los zoo siab tag nrho rau nej sawv daws. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau na. Es nyaj nej rov qab mus vaj mus tsev los yeej rov qab mus zoo. Nej nim no mus ua me los kom tau ntau, ua ntau los kom noj tsis tag nej coj mus ntiav dag os, noj tsis txog coj mus ntiav zog nawb. Kuv ces kuv niag poj niam xwb kuv tsis txawj hais ces kuv tsuas hais tsawg tsawg li no rau nej xwb os. Nim no seb Nyiaj Txos, koj los ob lub no, ua li no xwb. No txiv nom thiab niam ntxawm nkawd los kom zaum no ces nkawd rov qab mus vaj mus tsev los kom muaj me tub me nyuam, kom muaj tub muaj ki. Es nim no kuv ua tij, kuv cov coob coob lawm kom nkawd mus kom nkawd muaj lawm. Nkawd zoo siab. Hnub no nkawd tuaj ua tij plig lawm ces kuv sam plig nim no tub plig kiv plig tsiaj plig txhu plig qoob plig loo rau nkawd ob tug kwv kom mus kom muaj lawm. Peb kheb pem na, nyob zoo, Nyiaj Pov lo lus,